Bore da, a chroeso i wasanaeth boreol Eglwys Dewi Sant ar y 4 Sul ar 10 wedi'r Trindod. Mae'n ail Sul y mis heddiw, ac felly mae'n gwasanaeth y bore yma chydig yn fwy anffurfiol nag arfer, yn debyg ei naws sy'n Gwasanaethau Aml Oed. Themau'n gwasanaeth y bore yma yw cwestiwn 4 i'r Iesu, cwestiwn dwi'n siŵr, dyn ni'n gofyn i'n hunain o bryd i'w gilydd. Arglwydd, pa sawl gwaith y mae fy nghyfaill i bechu yn ferbyn a minnau i fadda iddo. Molwch, molwch, molwch yn y bore, molwch eich bob munud. Molwch, molwch, molwch nes mi chlyda'r hael. Dwedwch, dwedwch, dwedwch am yr Iesu, dwedwch am ei gariad. Dwedwch, dwedwch, dwedwch nes mi chlyda'r hael. Roddwch, roddwch, roddwch eich gwasanaeth, roddwch i ddyngyson. Roddwch, roddwch, roddwch nes mi chlyda'r hael. Cerwch, cerwch, cerwch yn y bore, cerwch eich bob munud. Cerwch, cerwch, cerwch nes mi chlyda'r hael. Gwraslon a thregarog yw'r arglwydd, araf i ddigio ac llawn dosteri. Deithom ynghyd yn deulu Duw ym mhresenoldeb ein tad, i roddi iddo foliant a diolch, i glywed a derbyn ei air, i gyflwyno iddo anghenion yr holl fyd, ac i geisio ei ras, fel y gallwn, trwy ei fab Iesu Grist, ein rhoi ein hunain i'w wasanaeth. Yn gyntaf, cyffeswn ein pechodau wrth y tad, a cheisio ei fyddeiant a'i dangnefedd. O llalluog a thregarog Dduw, yr ydym wedi pechu yn derbyn, ar feddwl, gair a gweithred, nid ydym wedi dygaru yn holl galon nac wedi caru eraill fel y mae Crist yn ein caru ni. Y mae'n wir ddrwg gennym, yn dy drigaredd, maddau ni, cynorthwya ni ddiwygio ein bywydau, fel y byddwn yn ymhyfrydu yn dewyllus ac yn rhodio yn dy ffyrdd gogoniant i thenw. Amen. Bydded i Dduw holl alluog, sy'n maddau i bawb sy'n wir a difeiriol, drigyrhau wrthych a chryddhau o bechod, a'ch cadarnhau mewn daioni, a'ch cadw yn y bywyd tragwyddol, trwy Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Bendithiwch yr arglwydd, mae fy enaid yn bendithio'r arglwydd. Bendithiwch yr arglwydd, ni fyddaf yn ynghofio ei ddaioni. Bendithiwch yr arglwydd, mae ef yn maddau ac yn iachau. Bendithiwch yr arglwydd, mae ef yn fy nghyroni a chariad diysgog. Bendithiwch yr arglwydd, mae fy enaid yn bendithio'r arglwydd. Feddai fflawr i roi ei gariad, feddai fflawr i roi ei gariad, feddai fflawr i roi ei gariad, halleluia, bolwn e. Feddai fflawr i roi ei gariad, feddai fflawr i roi ei gariad, feddai fflawr i roi ei gariad, halleluia. Feddai fflawr i roi tangnefedd, feddai fflawr i roi tangnefedd, feddai fflawr i roi tangnefedd, halleluia, bolwn e. Feddai fflawr i roi tangnefedd, feddai fflawr i roi tangnefedd, feddai fflawr i roi tangnefedd, halleluia, bolwn e. Feddai fflawr i roi llawenni, feddai fflawr i roi llawenni, feddai fflawr i roi llawenni,
Alleluia, volune. Meddai flawr i roedd awenni, meddai flawr i roedd awenni, meddai flawr i roedd awenni, Alleluia, volune. Y colect ar gyfer y 40 wedi'r Drindod, Gweddiwn. O llalluog Dduw, yr agorodd deunig fab i ni ffordd newydd a bywiol i'th bresenoldeb, dyrroi ni galonnau pur ac ewyllus gadarn i'th addoli mewn ysbryd a gwirionedd, trwy Iesu Grist y fab ein harglwydd, sy'n byw ac yn teyrnasu gyda thi yn undod yr ysbryd glân, yn un Duw, yn awr ac am byth. Amen. Darlleniad o lyfr Genesis. Wedi marw eu tad, daeth ofn arfodi'r Joseph a dywed Sant, efallai y bydd Joseph yn casau ni ac yn talu nôl yr holl ddrwg a wnaethom iddo. A deithant at Joseph a dweud, rhoddodd y dad o'r chymyn fel hyn cyn marw. Dywedwch oedd Joseph, maddau yn awr gamwedd a phechod dyfrodir, oherwydd gwneithant ddrwg i ti. Yn awr, maddau gamwedd gweision Duw dy dad. Wylodd Joseph wrth iddynt siarad ag ef. Yna daeth ei frodyr a syrthio o'i flaen a dweud, yr ydyw yn weision i ti. Ond dywedodd Joseph wrthynt, peidiwch ag ofni, aw i fi yn lle Duw. Yr oedd ei chwi bwriadu drwg yn ferbyn, ond trodd Duw y bwriad yn ddaioni, mwyn gwneud yr hyn a welir heddiw, cadw'n fyw llawer o bobl. Felly peidiwch ag ofni, fe'ch cynhaliaf chwiach rhai bach, a chysurodd hwy, a siarad yn dyner wrthynt. Darlleniad o'r Testament Newydd. Yna daeth Pedr a gofyn iddo, Arglwydd, pa sawl gwaith y mae fy nghyfaill i bechu yn fy erbyn a minnau i faddau iddo? A hyd seithwaith? Meddai Iesu wrtho, nid hyd seithwaith a ddwedef wrthyt, ond hyd 70 seithwaith. Am hynny, y mae teyrnas nefoedd yn debyg i frenin a benderfynodd adolygu cyfrifon ei weision. Dechreuodd ar y gwaith a dygwyd ato was oedd yn ei ddyled o 10,000 o godau o arian. A chan na allai dalu, gorchmynodd ei feistr iddo gael ei werthu, ynghyd â'i wraig a'i blant a phopeth a feddau, mwyn talu'r ddyled. Syrthiodd y gwas ar ei luniau o flaen ei feistr a dweud, bydd yn ymyneddgar wrthyf ac fe dalaf y cwbl i ti.
a thostirodd meistr y gwas hwnnw wrtho. Gollyngodd ef yn rhydd, a maddau'r ddyled iddo. Aeth y gwas hwnnw allan a daeth o hyd i un o'i gydweithion a oedd yn ei ddyled ef, o 100 o ddarnau arian. Ymaflodd ynddo, gerfydd ei wddf gan ddweud, "Tal dy ddyled." Syrthiodd ei gydwas i lawr a chrefodd arno. "Bydd yn ymaneddgar wrthyf ac fe dalaf i ti." Ond gwrthododd. Yn hytrach, fe aeth a'i fwrw i garchar hyd nes y talai'r ddyled. Pan welodd ei gydweithion beth oedd wedi digwydd, fe'i blinwyd yn fawr iawn, ac eithant ac adrodd yr holl hanes wrth ei meistr. Yna galwodd ei feistr ef ato, ac meddai, "Y gwas drwg, fe faddeuas i yr holl ddyled honno i ti, am i ti grefu arnaf. Ond i ddyled tithau fod wedi trigarhau wrth dy gydwas, fel y gwneithim i wrth y ti." Ac yn ei ddicter, traddododd ei feistr ef i'r poenydwyr hyd nes y talai'r ddyled yn llawn. Felly hefyd y gwnaf yn had nefol i'ch chwythau, os na fyddeuwch bob un i'w gyfaill o'ch calon. Yna daeth Pedr a gofyn iddo, "Arglwydd, pa sawl gwaith y mae fy nghyfaill i bechu yn ferbyn a minna i fadda iddo, a'i hyd 7 yr unfed adnod ar 20, o'r 9fed bennod o'r Efengil yn ôl Sant Matthew. Mae maddeuant yn gynolog i ffydd. Mae maddeuant yn gynolog i fywyd. Heb y gallu a'r parodrwydd i faddau camwri a chamweddau eraill, byddai'n bywydau ni i gyd yn wag iawn. Fel y dwedes i'r sil diwethaf wrth i ni ystyried maddeuant, mae gennym ni i gyd y gallu i bechu cyfaill, naill llai'n ddamweiniol a thrwy esgilistod, neu'n fwriadol. Mae'n digwydd, ac mae'n digwydd yn lled aml. Fe wyddom ni hynny. Mae'n rhan o fywyd. Mae'n rhan o'r natur ddynol. Mae'n rhan o natur ni. Heb ei fai, heb ei eni, meddai'r hen ddehareb wrthym, a da ni gael yn atgoffa o hynny. Iesu a ddywedodd, os yr ydym yn dweud ein bod yn ddibechod, yr ydym yn twyllo ein hunain ac nid yw'r gwirionedd ynom. Mae angen maddeuant arnom i gyd ar y degau, fel y mae angen i ni faddau eraill ar y degau hefyd. Maddeuant, mae'n gallu a'n parodrwydd i faddau, sy'n sicrhau adferiad perthynas, sy'n golygu nad yw gelyniaeth, chwewrder a dig yn rheoli ein bywydau ac yn cadw ni'n gaeth i'r gorffennol. Ond wrth gwrs, mae'n hawdd iawn i ni siarad am faddeuant a phwysigrwydd maddeuant, ond pan mae rhywun wedi ein pechu ni a ninnau'n teimlo'r loes i'r byw, nid hawdd i'w maddau. Efallai'n bod o ddifrif pan ddywedwn y geiriau, ond mae'n cymryd tipyn o amser i faddeuant wneud ei waith ynom. Dechrau ar daith o adferiad perthynas yw maddeuant, nid diwedd y daith ei hun. Ac mae'n bwysig i ni gofio bod edifeirwch yn cerdded law yn llaw a maddeuant. Mae edifeirwch yn golygu cymryd cyfrifoldeb am y cam, y niwed ar loes a choswyd. Hebddo, nid yw maddeuant yn gallu gwneud ei waith y mywyd yr un sydd wedi pechu, na chwaith y mywyd yr un a bechwyd. Un o'r resymau pan mae maddeuant mor anodd yw'r tueddiad ynom i gadw cyfrif. Mae gan pob un ohonom, os da ni'n onest, ein llyfr bach ein hunain sy'n cadw cyfrif, sy'n cadw nodyn o ddyledion a chamweddau eraill yn ein herbyn, a chyndyn iawn yr ydym i ddileu yr un ohonynt. Ystyriwch gwestiwn Pedr yn y darlleniad o'r Efengil heddiw. Roedd gan Bedr ei lyfr i gadw cyfrif, mae hynny'n amlwg pan ofynodd i Iesu, "Arglwydd, pa sawl gwaith y mae fy nghyfaill i bechu yn ferbyn a minna i fadda iddo?" Roedd Pedr, fel un wedi drwytho nghyfraith yr Hen Testament a'r traddodiadau, yn gwybod mae'r traddodiad oedd i mewn i'r ffydd Iddewig, oedd maddau teirgwaith. Os pecha unrhyw un yn dy erbyn ei gyddyn unwaith, maddeir iddo. Maddeir iddo'r eilwaith,
Meddeir iddo'r drydedd waith, ond na meddeir iddo'r bedwaredd waith. Meddai un testyn Iddewig, a sgrifennwyd ychydig ar ôl cyfnod y Testament Newydd. Roedd maddau gyfaill deirgwaith yn dyletswydd grefyddol. Roedd Pedr yn adnabod Iesu'n ddigon dda i wybod na fydde'r ateb traddodiadol yn ddigonol. Wedi'r cyfan, roedd Iesu yn hoffi gwthio ffiniau cyfraith a thraddodiadau'r ffydd Iddewig. Felly dyma Pedr yn rhoi cynnig arni. Mae'n dwblu'r 3 i 6 yn ychwanegu 1 ac yn cynnig yr ateb i'w gwestiwn ei hun. Pa sawl gwaith y mae fy nghyfddfaill i bechu yn ferbyn a minnau faddau iddo, a'i hyd seithwaith? Rhif sy'n cynrychioli perffeithrwydd a chyflawnder yw'r rhif 7. Dwi'n siŵr bod Pedr yn eitha prowd o'i hunan am fod mor hael ei fyddeiant tuag at eraill, nid maddau iddo deirgwaith, ond seithwaith. Roedd seithwaith yn mynd y tu hwnt i ddyletswydd a gofynion y gyfraith. Dwi'n siŵr y byddwn ni hefyd yn barod i ddweud bod hynny'n hael. Wedi'r cyfan, mae diwedd i bopeth, hyd yn oed diwedd i'n gallu faddau'r un hen fai, does bosib. Ond syndod o'r mwyaf oedd I Bedr, sylweddoli cymaint yr oedd wedi methu'r nod pan gafodd ei gywiro gan Iesu. Roedd Iesu ddim hyd yn oed wedi cydnabod bod Pedr yn hael a'i barodrwydd I faddau seithwaith, dim o gwbl. Yn hytrach, dywedodd Iesu wrtho, nid hyd seithwaith a ddywedaf wrthyt, ond hyd 70 seithwaith. Os ydych yn dda a'ch mental arithmetic, fe wyddwch wi mae cyfanswm 70 seithwaith yw 490. Sa'n credu y byddai rhywun, hyd yn oed rhywun a chof eliffant, yn gallu cadw cyfrif o'r nifer hynny o bechodau. Yma, yr oedd Iesu yn ceisio dysgu Pedr, a hefyd yn dysgu ninnau, na ddylem cadw cyfrif, na ddylem rifo o gwbl. Y gwir yw, y mwyaf I gyd y cadwwn ni gyfrif o bechodau eraill, y lleiaf I gyd yr ydym yn deall natur meddeiant. Oherwydd, nid dyletswydd crefyddol yw meddeiant, nid rhywbeth mecanyddol chwaith. Mae meddeiant yn agwedd meddwl ac ysbryd, ac y mae maddeugarwch yn agwedd yr ydym I feithrin tuag at ein cydddyn. Nid pa sawl gwaith y mae fy nghyfaill I bechu yn ferbyn a minnau I faddau iddo yw'r cwestiwn y dylem ni fod yn ei ofyn, ond yn hytrach, a oes gennym y gallu a'r parodrwydd, a oes gennym y dewrder I faddau I un sydd wedi pechu yn ein herbyn ac sy'n edifar ganddo. Mae edifeirwch yma'n bwysig, edifeirwch yr un sydd wedi pechu. O edifeirwch, y parodrwydd I gymryd cyfrifoldeb am y cam, y loes a'r niwed a choswyd, a syrthio'r fai, y daw'r gallu dderbyn meddeiant. Lle mae gwir edifeirwch, fe ddyle fod meddeiant rhad. Lle mae meddeiant rhad, nid oes lle I gadw cyfrif. Ystyriwch ddameg y gwas anfyddeigar. Dyma ddameg a droddodd Iesu ddangos y berthynas rhwng meddeiant ac edifeirwch. Yn y ddameg hon fe gawn was sydd mewn dyled enfawr i'w frenin, 10,000 o godau arian. Mae'n swm aruthrol, swm sydd yn awgrymu I ni fod y gwas hwn wedi byw'n wastraffus ac yn afradlon. Felly, pan ofynnodd y brenin iddo dalu'r ddyled yn ôl, roedd ganddo ddim un ffordd ar y ddeiar o wneud hynny, roedd y ddyled yn rhy fawr. Ac felly, yr oedd gan y brenin berffaith hawl I werthu ef a'i deulu a'i eiddo mwyn talu'r ddyled. Ond crefu a wnaeth y gwas, ac fe dosturiodd y brenin wrtho, nad oedd unrhyw ddyletswydd arno nac unrhyw ddisgwyliad iddo wneud hynny, ac fe fyddeiodd y ddyled iddo. Gweithredu'n raslon a wnaeth y brenin hwn wrth weld mor edifar oedd y gwas am ei ddyledion mawr. Ond y tristwch yw, nid oedd y gwas wedi dangos yr un tosteri am y ddeiant i'r un oedd yn ei ddyled yntau. A'i holl ddylydion mawr wedi ei faddau iddo, buas ei dyn yn disgwyl y bydde'n dangos yr un trigaredd am y ddeiant I eraill. Ond na, nid y gwas hwn,
Bod y gwas yn crefu arno am ei ymynedd, fe ddefnyddiodd y gwas anfyddeugar pob gallu oedd ganddo i sicrhau ei fod yn talu'r ddyled mor fechan oedd y ddyled honno. Defnyddiodd drais, defnyddiodd y gyfraith, popeth a oedd yn ei allu. Ni ddangosodd yr un gronyn o drigaredd nath hosteri wrtho. I'r gwas hwn dderbyn meddeiant a chael ei ollwng yn rhydd o'i ddyledion mawr, nid oedd ganddo'r gallu i faddau eraill oedd yn ei ddyled ef. Does dim syndod felly, pan glywodd y brenin hyn, aeth yn ddig, ac fe daflodd y gwas anfyddeugar i'r carchar nes iddo dalu'r ddyled yn ôl, a chawn Iesu yn ddiweddu'r ddameg gyda'r geiriau llym, felly hefyd y gnaf yn had nefol i chwythau, os na fyddeuwch bob un i'w gyfaill o'ch calon. Ac yma fe welwn ni pam nad oes modd cadw cyfrif, nad oes modd rhoi chafswm ar y nifer o weithiau dylem ni faddau rhai sydd wedi pechu yn ein herbyn ac sy'n gofyn ein meddeiant. Os mae Duw mor barod i faddau ni, a ninnau yn syrthio i'r un hen fai dro ar ôl tro, faint mwy y dylem ninnau faddau'n cydddyn. Ni allwn grefu am fyddeiant Duw a disgwyl ei dderbyn ar yr un llaw, a gwrthod maddau'n cydddyn sy'n gofyn am ein meddeiant ar y llaw arall. Mae hynny yn dangos nad ydym wedi deall natur meddeiant ac edifeirwch. Fel y dywed un diwynydd, pa faint bynnag y mae rhaid i ni faddau eraill, rhaid i ni wrth lawer mwy o fyddeiant oddi wrth Dduw. Nid ein gwaith ni yw cadw cyfrif, nid Duw mohonom ni, ein galwad yw maddau, a mae'n bod wedi derbyn meddeiant rhad Duw trwy Grist Iesu a'i groes, y meddeiant sydd yn ein rhyddhau o ddyled y gorffennol mwyn rhoi'r cyfle i ni symud yn obeithiol i'r dyfodol. Pa sawl gwaith y mae fy nghyfaill i bechu yn ferbyn a minnau faddau iddo, teirgwaith, seithwaith, na meddai Iesu wrthom, hyd at 70 seithwaith. Amen. Arglwydd tir a môr, clywais grif ym mhlant fel cor, clod a flaw i achub pawb, mewn tywyllwch di. Lluniau si bob seren blos, gwawr afnaf o'r dyd ew nos, pwy anfon a fatyn twyl, am golau wel I'm a fior, clywais ni yn galw yn y nos, a mi afior dan arweiniad, dalio bobl ddyn fy mhalon ni. Arglwydd rhew a glaw I fi, clydau sboen fy mhobol I, wyliais dros dynt oll yn llion cefnu maint, ffeiriau fei calonau dir, am galonau cariad pyr, pwy anfon a fatyn twy am geiriau wel
dlawd ar cleifion gan, cod ar law i'w hallu pwy a threfnu gledd. Ar bywyd ac an twy, fel na welont eisiau mwy, pwy anfon a fatyn twy am bywyd i. Wel efior, I'm a fior, clywais di yn galw yn y nos, a mi afior, gan darwainiad, alio bobl ddiwn yn halon ni. Dduw ddoi heddiw ac yfori, rwy ti'n rasol ac yn drigarog, felly tro'n atat yn awr yn ein gweddiau a'n hymbiliau. Gweddiwn dros bawb sy'n wynebu reality dyledion na allant mo'i talu. Y rhai sydd ar ei hôl hi gyda thaleuadau morgais, y rhai sydd â biliau cerdyn credit y tu hwnt i reolaeth, y rhai sydd wedi gamblo ac wedi colli llawer, gwledydd bychan sydd mewn dyled i'r rhai mwy pwerus na hwy. Gofynnwn am dyfendith ar yr asiantaethau hynny sy'n ceisio helpu. Dduw hael, cliw ein gweddi. Gweddiwn dros y rhai sydd mewn carchar, y rhai sy'n talu ei dyled i gymdeithas, y rhai sy'n edifar am ei gweithredoedd, a'r rhai nad ydynt yn edifar. Gweddiwn dros gaplaniaid carchardau, a thros bawb sy'n gweini ar ddioddefwyr trosedd a thrais. Dduw graslon, cliw ein gweddi. Gweddiwn dros y rhai sy'n cael yn anodd i faddau i bobl eraill, sydd wedi peri loes iddynt, neu rhywun sy'n anwyl iddynt, y rhai sydd mewn gwewyr ofnadwy. Dduw graslon, cliw ein gweddi. Gweddiwn dros deuluoedd, lle bynnag bo cynnen neu rhaniadau, dicter neu chwewrder, boed myddeiant a chymod. Dduw graslon, cliw ein gweddi. Gweddiwn dros ein gilydd a throsom ein hunain, fel na fyddom yn barnu eraill, yn llymach nag yr wyt yn ein barnu ni, na bod yn foddog ynghylch pris uchel myddeiant. Dduw hael, cliw ein gweddi. Ac fe weddiwn gyda'n gilydd. Nefol dad, diolchwn i ti am ein cartrefi a'n teuluoedd, am fwyd a dillad, ac am bob hapusrwydd y gall rieni a phlant ei rannu. Gofynnwn am eithgariad ein hamgylchynu, a thofal ein hamddiffyn, ac am gael adnabod dy dangnefedd bob amser. Arglwydd yn dy drigaredd, derbyn y gweddiau hyn, mwyn dy fab Iesu Grist ein harglwydd. Amen. Fel y dysgodd ein hiechawdwr ni, gweddiwn yn hyderus. Ein tad, yr hwnnwyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r denw, deled y deyrnas, gwneler dewyllus, megis yn y nef, felly ar y ddeiar hefyd. Dyroi ni heddiw ein bara beunyddiol, a maddau ni ein dyledion, fel y myddeiwn unna ein dyledwyr, ac nac arwai ni brofedigaeth, eithir gwared ni rhag drwg, gan eiseidot ti o'r deyrnas, a'r gallu, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Claman i ni'n o Dduw, claman i ni'n dad a chwlwm na chyr ei faton. Claman i ni'n o Dduw, claman i ni'n dad, claman i ni'n ano ti. Dim ond un Dduw sy'n bod,
Pan fydd pobl yn dweud wrthym bod yn ddrwg ganddynt arglwydd, boed i ni faddau iddynt bob amser. Pan fyddwn yn dweud wrthyt ti bod yn ddrwg ennym arglwydd, diolch i ti dy fod yn maddau ni bob amser. Agweddiwn am fendith Duw. Bydded i'r arglwydd eich bendithio a'ch cadw, bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnoch a bod yn drigarog wrthych, bydded i'r arglwydd edrych arnoch yn gariadus a rhoi chwi dangnefedd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen. Bydded i'r arglwydd eich bendithio a'ch cadw, bydded i'r arglwydd lewyrchu ei wyneb arnoch a bod yn drigarog wrthych, bydded i'r arglwydd edrych arnoch yn gariadus a rhoi chwi dangnefedd, a bendith Duw holl alluog, y tad y mab a'r ysbryd glân, a fo'n eich plith ac a drigo gyda chwi yn wastad. Amen.